Kachesong ke komat along si follow dunpon, Nelson Mandela kachesong si non. Laso a-platform pen laso, lalu Nelson Mandela along si non. Karbi Anglong tadi, platform along ko tangte, Karbi Anglong. West pen kevang atum, ha mane Dokmoka, Howraghat pen kevang, Ningkan kimi palo, ningkan kimi ta ini karong long. Burji matha ji pu, mane si itum Karbi akhei akesung pu dong ji pu. Methang sacrifice ni pu ajoine si pini lapuson, itum lapuson muluk chok. Kita nang anta, amik chi kri kang wina, je PGR VGR kan pipo tong Karbi atum bai kita suri lang ne. Ilitum mama atemang sini lo je PGR VGR me tulo. Lapuson si ani bang sacrifice ni orang lang bai ilitum. Kaike mane sacrifice, sacrifice, chesong mo, aningkan kangthim kangthim, asuri kangthim kangthim, lapuson kachesong, soru sar haman non puan kupito kechit kechit. Karbi akhei aphan non anta kejok wan avela, orang abang sai pen chenglok, kecharli, kadokave pen chenglok, thang ta, ini la, je lapuson kaike mane lapuson kachesong ave pude, pathi lo. Karbi ta kachiklo ta chetherak. Pini Karbi, pini Karbi, chetherak duklo, ilitum. Sokpun me kecho asonsi kaike ta. Karur, ba bime pukli dik. Lapuson ilitum Karbi lo. Imethang Karbi, imethang si kejokje. Lapusi pini bang chetherak chijinso me. Lason helo ma. Pini isi ilitum ta. Isi chijinso me, akhir me nang imethang poisa tangka maha pen chenglok chini na. Lapuson si kejok na. Chetherak chijinso me. Lasi nangpathi lang pini. Lasi Tuliram Ronghang nangchimang le kethek chikrong ta. Helo. Thekthe lapen thekthe vek lo. CM puta chikrong ta. Puta velo. Ilitum lapuson inut Karbi. Tuliram Ronghang Karbi. Methang ta Karbi. Lasi chokchelo lasi methang. A Karbi aphan jor denot. Thekthe lo tenang lapuson ke. Itum bang chetherak nelo. Lasi itum bang ke lapusi. Nangchesong bom lakle nangpathi lo. Sita, ake Doctor Tuliram Ronghang ningjelo PGR VGR eviction ji pulo tangte haladak nelitum dopik apot non amat abangke nelitum eviction ji aphan bang apor asapso enchet nanglang pusi alangli pen kethan pon. Ta pini nelitum aphan nangkapathengji nangkapakomji aphan lang-o nanglitum. CRPF nelitum kachesong arat aphan ta alangtum ongmu. Theklonglo ke nangtum hala besai brigade paka paka. Kopi aphan lo lahai ke. Pini ladak kachesong nelitum dato kachesong det nangji pu mante. Delo Diphu arat atum chesong nangnelo. Ha? Dak Diphu arat atum chesong nangnelo. Dak Diphu arat atum ende Karbi kalilo mante. Karbi lo ke anda Karbi lo ke ante. Amotir ta enbolo ke Karbi tangte Karbi pu. Pi apot ante bang viret ke. Nelitum det si reng sunai, nelitum det si chuting tip nai, nelitum det si chinai pu ya lo mante. Kaprek atum chesong nangnelo. Ha? KSA dopik pi apot lo KSA atum det bang viret. Ha? Karbi kali ma. KSA, KSA ke Karbi kali mante. Ha? KSA pu pi ante kaprek KSA atum bang viret ke. Kaprek KSA atum KSA kalilo. Ha? Kopilo KSA kaprek kaprek asong atum det bang viret ke ante. Gari AC, gari bag chot, Scorpio bag chot, lale monit kali. Nang life aphan chematha chot kali. In future alap aphan matha tha. Nang student atum aphan matha tha. Pini ladak atum, bus nangchuri ap, nangchuri ap, bus wala pensi dun. Dak methang methang gari pen le bang kali. Pini ladak methang methang gari pen le kevang kali nelitum. Bus pen bhara nangchudun nangsi pini dak nangchesong. Dak matha pame nang, lasi pamo pen neli pulo. Pini ladak kachesong arat an ke dak ke sacrifice amonit atum angse. Areng keso atum angse lo dak ke kedamtang. Karikre si ane amba patilong areng keso atum angse lo. Seta halabangso areng keso. Itum ke kachesong lang chot kali. Kachesong ke PGR VGR chunche tik itum kachesong ke ington tik si. Pini ladak kachesong dak ko pon itum chenglo. Pini nangtum matha nangne. Karbi arat chinidun. Lapen otherwise nelitum chinidun. Kachesong ke nelitum ladak pini Don Bosco a playground adung along nelitum chesong masing tonkok pu la kali. Picture abi baki, non picture baki along abangsi, la-an si share, share pung seni nelitum. Lapen Karbi akhei hian komat si pachinilo. PGR, VGR ke nelitum dele kenangji kali. Komat benefit, komat individual ale jongjong aphan kali. Karbi akhei si kenangji pusi, Karbi arat atum kabani. Pini kachesong Karbi Anglong arat. Than lo ma kedo. Kaprek tumi ke Karbi kalilo. Labang matha pamesi ne. Labang ke atim sa itum en pon ente. Ladak ke song thorom kipupe. Anuttin ta methang methang asong chi-o pensi vanglo. Karbi tangte Karbi pulo ke ente. People other rights asong dun nangdunde. People other rights organization dun vangve da. Vang nai ke latum. Other rights ta dolang le, asong dopik lang le. Karbi Anglong along 3000 suse. Oh, asong do. People latum dak etende det ke ente. Latum ke pilonte bijar bijar election nangji puma nangne pulo. Lasi ne ki kipu bolang ke non nelitum aji asa alangli ta achu chingtiplo. Alangli ta non jo. Chirubom pensi achu chingtip. Neli kipu point pu abang ke. Karbi Anglong ke non lake, non lake. Trailer dolang, picture dolang non, a film dolang. Halabangso film ahut ke break tahi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council chinisi keme. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum chinisi keme. Lapen Karbi Anglong along a leaders atum ta chinisi keme. Lalo. Non nangkachesongji si keprekji. Nelitum nereng nihu so dat pen nangkachesong tangte pini puthot akon itum chesong. Netum kaphere atum pulo tangte netum emethang methang hem chedam labi. Ta netum chedamde. Kachesong ke non ke lake la-anchot kali. Non kevang isi kachesong la-an se hirkang tanglang. Karbi Anglong arat atum chininoi. Lapen kevangji lang arni abang ke nanglitum ta labangso kachesong lo. Halabangso netum komane akilir akilok aki-ik pu chipupe ke pini. Ladak methang methang, methang methang asong atum ta kaprek kaprek atum dolo. Ta chi-iri lapsi ladak kevanglo. Karbi tangte Karbi pu topon det tangte lo ke. Lasi lake netum pini ke dak komane chu kachingti komane kachiru kachanap cho. Kevangji lang ke halabangso apor ke netum pran kachipi abang ta ready. Kalang ke di. Methang apran kachipi abang ready ke di. Masi kalang ke di, chiri chiri ta. Kalang ke di. Apran kachipi abang netum sacrifice dun. PGR, VGR amen pen netum methang apran chipi abang sacrifice dun pute ba melo. Doctor Tuliram Ronghang ake hai. Nelitum methang apran chipi abang sacrifice dun. Labang mathasi me. Karbi pu chipu jok, pini Karbi pu chipu nangkok pai, pai ke lalo thok. Chingrum thekthe, eklai do thekthe, di longri kevir ta ilitum ke mek changklim. Lapari ko pai kelang dolo ilitum pini. Pini ilitum dak ko-an sacrifice kachesong. Pini dak Karbi arat ko dalo kedo. Pini ning dukpik ne Karbi kachekrong ne therakpik alo. Karbi kachekrong ne therakpik ta lo. Pini emek renglor ta emek chechar chedelo nelitum. Colony akeso, colony keboi sitame pini Karbi akhei kevir alo. Longri ke kono long pini pok lana saide monit kachekrong Karbi akhei atum kachekrong lo. Ning dukpik, ning dukpik. Pini ilitum kachesong ke lake ove pharo aphan ti komarli. Netum aphan kali lake. Ilitum ove suri ove pharo ephrang kelang atum aphan pejoi ke nangji pulo bangso tovar phi atum kachethoji pu. Jongjong aphan kali lake ilitum mek prang si keme. Kopi apotlo pini latum mek kejang chekrong lap ke. Nangtum mek kejang kachekrong nangkachongthur bor-i ta ilitum bor-ipik long tum sita nanglatum thurthedet kopi apotlo. Ning dukpik dolo le ning dukpik lake ilitum ke. Ilitum pini re, emek renglor sitame kethitang ateng ilitum jakong si ave, epok si ave, ehem si ave, elongle si ave pulo tangte ilitum. Iphuji ma ilitum Karbi akhei atum Karbi Anglong along nangtum mathatha. Ilitum Karbi akhei atum kevo hamlam hemve ason ma ihidampo, ik patelang pin ihidampo patelang pin tin nangtum. Chetherak tha, chejinso tha. Ilitum chetherak piklo, chejinso piklo. Ning dukpik lo dora. Choklo. People of Karbi pulote apap dolo ma. Karbi pulote apap dolo ma. Kechokche kepang keponai li Karbi lo ma. Doctor Tuliram Ronghang ta Karbi kali ma. Amoni Tisso ta Karbi li ma. Therak oi, pini ke ilitum Karbi pu ajoine ke therak nanglo. Pini bar ke therak nang Karbi pu ajoine lo. Komat ke cheki besop dali tum kangnek tum choi long apo. Kangnek kangni si dolong ko Karbi pu ajoine bar therak nanglo ilitum. Ina tu Bero. Kecho kono jongsi party, kono jongsi kecho kecho na mai long pulo tangte Karbi arat suri asuri chetongdunji, chetongdunji, chodunji, jundunji. Pini Langso along punon. Kijui dam kekan dam. Mek anu du lang kachoklem dam Karbi atum selegle pik. Sita pini kachesong det ori kivir along pu abangke. Pini Karbi lo thekser thekser ari se jam do vang pini tangai dan abangke lake. Itum Karbi apotol teman kopai kelang nangtanglo ma lake. Bek prang me labangke. Lasi. Angton a-Karbi aphanta isi kapachini kangtung do. Lahelo neli kapachiniji. Pini ilitum Karbi pu an ke Tuliram Ronghang Council along arleng kethe manlo amat Karbi kalilo pu kali. Alangli ta Karbi. Karbi saidelo Karbi Anglong kedo atum an. Kethe keding pen chenglok ta pini ilitum kachetherak nang kopi apotlo. Pini ilitum alongle phelang kacheraikomji aphan jakong do alo. Ta laso kacheraikomji aphan bangjok ta klem abang, Council along kangni kachari non kedobom jasemet Tuliram Ronghang alanglitum. Kopi apotlo klem ahe jat ke? Ha? Kopi apotlo klem ahe jat ke? Pini ilitum langsina Karbi Anglong along, Karbi Anglong alongle thepik pusi ningjebom. Ta laso Karbi Anglong alongle along chiri ko-ansi Karbi atum kedolang ma, lapen chiri ko-ansi bang aso nangcherai pitang ma, hala ta chelang pitang. Lapen Karbi Anglong arlo amat bang aso atum nangketheng nangkechok. Chetherak rai ma Karbi atum? Karbi atum chetherak rai ma? Neli ke therakpik, therakpik apotsi pini neli hem ahokpet ke ningkan kimi lo ke di. Ningkan kimi hem isi, rong isi. Kecho kejun ning kacheparong nangji arni lo. Ta pini kecho kejun ning kacheparong aphi bikok, methang akhei, methang alongle phelang kacheraikom abang si lang. Mo ke methang ahem ning karongji adim anta avedet na pusi neli kevanglo ladak kachesong aphan. Ola tangke neli inutlo ma Karbi? Lapen ladak kachesong bang ko-anlo kedopo? Karbi Anglong lakh pho lakh throk a-Karbi do. La bang pharo isi hini vetlo ma Karbi? Ha? Bang pharo isi hini vetlo ma ladak Karbi akhei aphan kachinghon? Pini KSA ke khei abang ra bung pusi pubom. KSA ta ro pharo throk dolo non. KSA ro pharo throk do-etlo. Lapen kaprek kaprek asong ta dopiklo. Song do-olo me-olo to. Ansose seng thuta. Ta pini song keseng pensi Karbi akhei kachethaklo. Langdam pulote, song keseng varet pensi Karbi akhei kachethaklo. Pini ladak ke KSYC, KSA si ke-ong. Lapen kaprek kaprek atum ta dolo. Kaprek kaprek KSA inut banghini dolo. Sitame KSA along penang an kethe keding, KSA asong kacharipon, pen kaprek kaprek prekjam asong kacharipon atum ladak nangcheklangdun ahe atum dopik. Tuliram Ronghang aphong aphong kaningje je PGR VGR alongle along eviction vekpo. Jongsi eviction se pulote nephan hele penang abo boi pusi Tuliram Ronghang kaningje. Tuliram Ronghang lason ta ningje. Alang kachechak aphong aphong Karbi akhei Karbi arat aphan. Hemprek Karbi akhei akari. Karbi akhei kari nai pulote hemprek lo. Hemprek ke Karbi Anglong apharman ne vanvekpo puta ningjebom. Ta pini PGR VGR alongle asap sover alam anta jongsi alang pachune kejar pote hemprek kosonlo Karbi akhei aphan kevanpipo. Lasi Karbi akhei Karbi arat atum ning chibisi keme. Tuliram Ronghang inut Karbi akhei aphan kachongthu chobai lapusonsi keklem chot. Pini ladak kedo atum kopi apotsi achu kachiki nanglo? Ha? Methang aphan Karbi pu kachipu kachitheraklo. Athema pini Karbi Anglong si Karbi aphan bang aso angtan pen kevang atumsi nanglongle ke lalo de, nanglongle ke la-anlo de pu bang aso si itum aphan longle nangkethak. Ha? Pini Eru Semson Sing Ingti atum Karbi akhei aphan kachepaduk pen Karbi Anglong district kapalong. Halahai kopi aphanlo? Karbi akhei rengdok rengni kedolongji aphan. Non abangke lapu kali, Tuliram Ronghang atum abangke la kelongtang Karbi Anglong District Council ta